Sanka. Mynd yn uchel. Does e ddim camsefyll. Mae Llanelli ar y blaen. Wel am bas gan Sanka. A Norris oedd yn manteisio sgorio am yr ail gêm gynghrair yn olynol. Cowan. At Franklin. No Edwards. Dim ergyd. Yn oedd i at Rhys Hughes. Mae e yn gallu ergydio. Nawr Franklin. Franklin yn erbyn y postyn. Roedd e ddim yn camsefyll. A'r ben yn ei ddwylo. Achos oedd hwnna'n gyfle a hanner i union i'r sgôr. Hughes. Y bas yn canfod Declan Poole. Woodcock methu dod ar diwedd y croesiad. Mae yna groesiad arall. A Noe Edwards i ergydio i gornel isa am gôl gan Noe Edwards. Gwych gan y seren ganol cae i Gei Connah. Maen nhw wedi unioni. A gôl bert oedd i fyd. Un munud ola yr hanner cynta. Y croesiad fewn a'r peniad. Tu at Woodcock. Oedd reit wrth flaen trod Pennock. Hughes. Dim ffordd mân i Rhys Hughes ar hyn o bryd. Pethau'n dechrau rafu lawr i Gei Connah. Ond nhw sydd dal yn rheoli'r meddiant. Sodiad da gan Chris Marriott ac yn troi. Arbediad da gan Alex Pennock. Am gyfle. Ond Pennock yn barod amdani. No Edwards i hanner Llanelli. Edwards yn dal i fynd. Nawr yn lledu at Rhys Hughes. Parau y rediad i'r canol. Hughes, mynd am y gol. Tasgu oddi ar Cronin. Dwi'n siŵr os oedd wedi curo Pennock, ond Cronin oedd yr un nath cael y bel oddi wrth y gol. West. West yn mynd o bellter, mae dal yno i West, nail gasglu'r bel i dynnu ddyn ôl at Franklin! A Cei Connah ar y blaen, 20 munud i fynd, a mae Cei Connah o'r diwedd ar y blaen ar ôl rheoli llawer o'r gêm yma. Callum West yn creu, Franklin yn sgorio. Ishmael, cyfle arall i groesi. Yna at Noah Edwards. Edwards, mynd am ei ail. Nawr Marriott yn gwyro oddi ar West. West i ergydio. West! Dros y trawst am gyfle fyna. Yr ymdrech yn dda gan West, ond methu cael y bel o dan y trawst. Cowan nawr. Conna, yn y meddiant. Mae dan o'r fantes ar y sgorfwrdd nawr. Sy'n bris i gael i gael y gol. Hughes. Nawr at West. Nawr i ergydio. West ac arbediad da gan Pennock. Yn y munudau ola. Arbediad da gan Pennock i atal Cei Connah rhag ymestyn i mantes nhw. Rhys Hughes nawr. Rhys Hughes. Chwilio am trydedd gôl, Cei Connah. A honna'n fflachio heibio ceg y gôl. Y cic rydd, y cic ola, y gêm fydd hon nawr, cyfle ola i Lanelli union ni. Hwna ddyn ar lawr. Mae'r dyfarnwr yn bell ohoni. A yn chwethu y chwiban ola. Wel, apelio cryf ar y ddiwedd. Am ddiwedd glo dramatig bydde hwnna wedi bod, ond dim cic o'r smotyn, ac mae'n gorffen yn Llanelli un cic o'na dwy yma yng Nghaerfyrddin.